Cymru. A ni yw'r sgwad heddiw. Mae clwb ni wedi cael cwbl o llwyddiannau yn y tîm, gyda rhai yn cael ei enwi yn Tîm Cymru. Rydyn ni'n ymarfer unwaith o'r wythnos ac yn y sesiwn yna rydyn ni'n gwneud driliau newydd ac hefyd yn cael go ar cwrsau. Y peth fi'n joio mwyaf am sgio yw cael sialens a gwneud ffrindiau newydd. Rwan, be am ddod i nabod aelodau'r tîm? Y person sy'n wastad yn hwyr i ymarfer yw Harry. Y person sy'n byth yn gwrando yw Josh. Y treina fwy o diog yw Steffan. Y show-off mwyaf ar y llethrau yw Harry. Y sgiwr sydd ddim yn swill yw Tom. Y sgiwr gorau yw Heather. Clwb Sgio Pen Bre ydy'r tîm ola i herio sialens y sgwad.